Tisha Bless? Matt Glaith and Addison Dunnany. Pwy hon? Mae'n gweithio I ni heno. Paratoi'r bwyd, gweini, orchestri. Mae'n rhieni I mor... mor intens. Na pa mae dad yn joio dod ma. I ladd credir I adunywed. Sa ti'n gweld lot I ti? Chadi dy hi. Di Glenda yn gwybod bod ti'n lleis I dwylo? Wedi'r gwbl y diafol yw diogi. Bob dim ni weld mor losses. Gnafo! Ti'n cymryd popeth. Fydd yn wedi. Pan yng nghofio mae pwrdd hyn. Yeah.